Ketika mau ganti oli tapi ternyata olinya sangat coklat dan berkurang, alangkah baiknya dicek untuk filter olinya. Posisi filter oli berada di mesin sebelah kiri bawah CVT, depan standar tengah untuk semua motor Matic Honda. Filter oli motor Matic Honda terbuat dari kasa baja, jadi cukup dibersihkan saja dan dipasang kembali sesuai posisi yang benar, jangan terbalik. Ganti o-ring tutup filternya jika sudah gepeng atau keras. Selamat mencoba.